JSC against the custodial death of KHOISNAM SANAJAOBA SINGHana KOUKHIBA Pung Kunmarigi Manipur PUMBA General Strike na Lamdam Asigi Meeyam gi Mahousagi Punsida Chaona Cheitheng Piri JSC asina HOKHIBA ahi nongyaidagi KOUKHIBA General Strike aduna maram oiraga khwaramban kaithel yauna Lamdam Asigi maru oiba kaithel sing kuntaklan sikre pharmacy sing nattana dukan sing thonglonaki inter district passenger service tawba gari sing sen khide amadi school amasung college ayamba thonglonaki laikhidraba SANAJAOBA gi laifam khurai Ningthobung Laikai, Dinsitrot, Kurai Lamlong Bazar Yauna Mapam Kia, the Mui Kia, the Tolaktuna, Lambi Tinki, Amadi Lambi, the pot say, Paisin Ba, Amadi Mai Tabatinaki, Adomoina Mahousagi Pau Bugi, Oinadi, General Strike, Snamaram Oiraga Pam, the Togox and Tokibagi Paulay Tree, General Strike, Aduka Marilena, Sigi Convener Al. Kumarina, Hai, Laikhidraba KHOISNAM SANAJAOBA Manipur Police na Phakibani, Custodial death asida Geneva Police Personnel Singi Mathakta, Matik Chaba action Lakhat Gadabani, Laikhidrabagi postmortem report adu Miyam the Kangan Gadabani, Loinena, Laikhidrabagi Imung Manungi Mio Singi, Damak, Langak na Taupam Tokpa, Kodimak Tobi, Haina Governor da Tamkre Adobu Wapam Sing Adu Housik Power Tabakta, Ontorak Tabadagi, General Strike ki, Kongzang si Sangsin Bani, Masi Power da Tabak Bakalak Trabadi, Makata na Akan Makongzang Kiasu, Sangsina na Pasem Saduna Lady Hainasu, Mak na Makata na Fondoki. Laikhidraba SANAJAOBAGI asengbo langna langdin adu puthopiu haiduna tawba banne banasi akoi banasi tawtringai gi mamangda koi governor da memorandum amasu pisanjare atop akoi ne piba yaba jaga da memorandum singje pireba memorandum sing asigi karigumba makhalam tagi response phangdabadagi akoina lamdam asida leiriba kaithen gi ima singa kusamnaraga loina club maira paibi amasu atopa organization singa pullaga pai banna se chathajabani dariga simak chathaiba ban sida kaikumba sigi matungda su governor na akoida response amata pibiraktragadi sidagi hena kanba khongjang makhal atopa makhal singi khongjang nangjangjang yengani